Ibe tingchua ilung ta pen mena namai gu mara sam news kadai rin sa Zeme ko na pumwangai dale. Loriaks na madai Indian Army de India Spy Dynamic Puini Znai Kreke Zik Ruminyo Kamai Monumental National Flag Pamai Chibamra India Magu Pepai Gdei Prege Dilang be National Flag Pepai Khadi Kchube Kalang na Teluga be India na Pakistan border Haramarai ka Rajasthan state Longyi Walage Ngobam Rahang Teleulia Gai Delay Aipo India kadai gu pepai kadai prega dilang beza Southern Common tingpeng bial India spy medu reheza mampena apo pepai za juju gai dane zai apo pepai pedit fit hai nong kai mingeu gana fit hai ket ringeu lei aize Jaisalmer military station ge la lei je kcheleng Aipo India kadai magu pepai di beza makan dobe meter chang madai za mingeu lei zai pata pedit mik madai det samrap kabe changkru ku chum has no ringeu square feet lei je kcheleng po pepai is the world largest national flag kadai prege pepai dilang be asoka chakra apo pepai sunganga bambe pata pedit kan dobe ge diameters fit himrew lei zaina apo India kadai gu pepai plane prit kan dobe ge sanket haimadai lei je kcheleng Uttar Pradesh ku Chief Minister Yogi Adityanath na namai kumwang rabe Uttar Pradesh Assembly election tingkum chang na kai kana ge Gorakhpur Assembly constituency gane BJP te ki teluze sabkali pe bangbulai je znai kreke je krumnyo kamai ge Uttar Pradesh first phase relang be bot phara bagu candidates sapar amezi pet ka bege bamdale Union Minister Dharmendra Pradhan na press conference ke saje BJP ne first phase voting relang be bot phara mai ge sit himru te setlonge sit himru sna Assembly constituency hang punigu tickets pega de leje kcheleng Anuina chi dobule Yogi Adityanath a member of parliament Uttar Pradesh Gorakhpur constituency gane lomingyu kyuse dating kom sanket high school rescue te sekene teuza bamba pedele Election Commissioner of India kadege election dege pe te me duina saja Uttar Pradesh Assembly constituency hamadai ja chum hang bor parabe phesna bamgule bor parabe mai kana ke zikru krumandai kai ka chum kai sna jane gzin ke zik chum zai bor serba mai ja gzin ke zikru ma ge se gule ja chule Olympic thabage silver medalist rangkange go tongo be puipazi Saiko Mirabai chanu zinai krike zekrumnyu kamage additional superintendent of police sports thabe Manipur police department ne damgaibe patauti churhang chief minister N Biren Singh sogane lugai dele Saiko Mirabai chanu ze Manipur weightlifter marit pe ka suisi be pui zikum Tokyo Olympic tingkum chang hazang kai gun thabege India ke dei hange tolurai lang be pui dele mi pui mi kizi dai skui gu categories kene lugai dele Congress Party ne znai kreke je krumnyu kammai ge wang rabe Punjab Assembly election tingkum chang razang kai kana go candidate react rog Assembly react rog sit hang pipet kai de lei chigena ka tuzum Punjab gu Chief Minister Charanjit Singh Chani ne Samkur sahit Sadal Caste sit kana election sapet ku de lei zaina Punjab State Congress Chief Nambok Singhu ne Amritsar East Assembly constituency kana sapet ku de lei ja sale Punjab State ne namai kumwang rabe election tingkum chang razang kai kana ke je krum mage sit react rogu luket ne bot pa kam mulai je sale zai bot se raba mai je kzin ke je groting kum chang na jang kai kana ge bot se gulai je kchule anuina chi do bulletin kum chang na je krishna ge Punjab Assembly election ge Congress ne Punjab ke sit react roke sit react na jasna majority lose government form te dele Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ne znai kreke je krumnyu kammai ge kanthabopung park pezina Amrit Khano Nagong district ke lepet kai dele Aipo Amrik Park the circuit house Nagon Tiger the Leo Gadale Apo Kantaba Punge Kame Kidu Giza Raters Puniring Ding Pepet Zamak the Pepet Kame Nagon Kadegina Lunkogabe Tingtuna Telogabe Mahindra Nad Hazarika Halandar Buyan Dibu Kanta Borua Naipura Kanta Sarma Rameme Telogabe Lale Sale Zai Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma na Pugu tweets Karogaize Pasui Sangle Apo Amrit Khanon Park Nagon Municipal Board Telogabe Loriax Nazaminyo India Day ngobe good ning toga badam tu za ja chule za apo pak za pata pedit mik madain det samro ka bege hai madain ka te set square meter zana apo to loge be palana ka charang kang gut pege lak him rocket gule ja chule Virat Kohli ne znai kreke je krumingyo kammai ge hai manata ke pechi gai za panako Indian test team gu captain pasui tebe petu samamza to ta du de za rangba gai de le Zikum tingkum chang na jang kai ket kidu Virat Kohli ne T20 captain patawam peso ga dele zaimara sam pogabe sai suize ai Virat Kohli ne Indian test captain te to di beze India mena match kutum test series ka South Africa medu danai rima ge ngamlak ti dele po change pa resign to ra tele ja ko chele
Union Health Ministry gumara sampo ga besai suiza zinai kreke zikrumingyo kamai ge India ka dega COVID-19 rarit ne raza positive test pe memina lakna sang rex stroke te set hai te se buru ku chumudu positive test pe tele chige South Africa ka dega ne COVID-19 rarit pe jet ka chambe sai lasun tube Omicron cases se India ka dega plana tuze sang stroke da ket mela de leize Union Health Ministry ne sale Union Health and Family Welfare and National Vaccination Drive report sai suiza India ka dega COVID-19 rahu COVID-19 nai COVID-19 ka kwani mariak plana tuze kro haket ringyo strong mudu ka kwani leize sale chige zinai kireke zi krumingyo kammai ge India ka dega COVID-19 rahu first dose ralang ba dose nai second dose pa kana ba dose ka kwani mariak plana tuze lak ringyo strong mudu ka kwani leize sale Aigena na mai gu mara sam news ka loi ga dele pi guys an kingani malai indu to dele